Galak juo baru pulang. Woi, woi, kamarilah kau. Gata kau laki den kau gaduah. Jan kau kecek gata, jan kau kecek gata. Laki kau nan gata, jan kau kecek gata. Cut. Iyo, ya. Action. Iyo, ya. Dia, tunggu santai, ya. Action. Iyo, ya. Tunggu santai, ya. Ndak tahu doh, ya. Cut, cut, ada suara masuk. Action. Iyo, ya. Tunggu santai, ya. Indak tahu doh, ya. Iyo, ya, elok-elok, iyo, ya. Adi, ya. Cut. Action. Cut. Action. Datuak ah. Ma Datuak? Hei, Robi. Dari ma, Robi? Dari Porak, Tuak. Ha, Tuak ka pai baru, lah pulang? Alah, Tuak. Ha, iyo. Cut. Action. Ma Datuak, ma Datuak? Abi, Abi. Eh, Datuak apo tu? Ambo ado carito ciek, ma Datuak. Apo, urang yang di sabalah rumah tu, ma Datuak. Oh, lah basagurumeh nyo, ma Datuak. Ah, jadi, ba, caritolah dulu. Ba, tinggalah kadang. Ah, jadi, ma Datuak. Cut. Mantap. Action. Tu sangok den nyo, ma Datuak. Lah payah den malorai nyo, basagurumeh nyo, ma Datuak. Itulah. Induak-induak apo lai nan apak-apaknyo ko? Induak-induak, Tuak, induak singo, induak rimau, Tuak, samo sajo, Tuak. Aduh. Itulah namonyo nih. Induak-induak. Cut. Action. Ya, duduaklah dulu, Robi. Ah, jadi, ma Datuak. Nah, ba dek sampai tajadi nan model itu. Ah, nan dipacokannyo dek induak. Nyo biko, ma Datuak. Cut. Action. Copeklah, ma Datuak, tengok tu, ma Datuak, salasai lah urang tu, ma Datuak. Cut. Dalam perjalanan. Action. Si Roy gata, laki urang nan gaduah-gaduah ni. Tandak ado laki-laki lain, tabah. Antah lah paja ko. Eh, kama lah laki den tadi yo. Cut. Action! Eh, kama lah laki den kini ko. Mancari paja tu kini ko. Cut, cut. Action. Cut. Cut. Yup. Jan kau kejar kata, jan kau kejar kata. Laki kau nan kata, jan kau kejar kata. Baa kecek kau, jan kau kejar kata. Tangan B. Action. Aden se nan Uda salahkan. Yo lah, tu antok lah kau lai. Nganga urang sakampuang muko kau. Yo, jan Aden se nan Uda salah. Bisa salasaian jo mamak suak. Jadi. Tok lah kau lai. Cut. Action! Jadi, baa caritonyo, Bi? Biko, Mak Datuak. Aden kan pulang ka parak, Mak Datuak. Ya. Jadi, lewat den di rumah si Junah, Mak Datuak. Ya. Tatahu lah basagurumih si Junah, si Roy, Mak Datuak. Den tanyo si Junah, "Manga kau, Junah?" kecek den. Si Roy ko, keceknyo, laki den digaduah-gaduahnyo. Tu lah basagurumih nyo, Mak Datuak, den tolong, Mak Datuak, den lah payah den malarai, Mak Datuak. Diagiahnyo ka den duit, Mak Datuak. Tabungkang den, Mak Datuak, den tolong, Mak Datuak, baa caro den, Mak Datuak. Cut. Action. Jadi, baa caritonyo, Bi? Biko, Mak Datuak. Aden kan pulang ka parak, Mak Datuak. Ya. Jadi, lewat den di rumah si Junah, Mak Datuak. Ya. Tatahu lah basagurumih si Junah, si Roy, Mak Datuak. Den tanyo si Junah, "Manga kau, Junah?" kecek den. Si Roy ko, keceknyo, laki den digaduah-gaduahnyo. Tu lah basagurumih nyo, Mak Datuak, den tolong, Mak Datuak, den lah payah den malarai, Mak Datuak. Diagiahnyo ka den duit, Mak Datuak. Tabungkang den, Mak Datuak, den tolong, Mak Datuak, baa caro den, Mak Datuak. Cut. Biko bacakak. Action! Baa kecek kau, jan kau kejar kata. Cut! Siapo? Lari dulu. Lari, lari. Lari. Yo, manga kalian, manga kalian, yo lah. Pisah langsuang, deh. Nah, siap kamera. Manga kalian, manga kalian, pisah langsuang. Surang mamacik si Ulan. Surang, ah, surang macik Ulan, surang macik Puji. Kamera, action. Hei!